Un extrait de Le Chaos reste confiant est d'abord un extrait de Partout et même dans les livres, le fameux prix Paul Kelly. Écouter avec la peau, le cœur et les yeux clos, peindre les images avec la voix, réserver l'oreille pour l'amour. La beauté vit au cœur du monde comme le suc d'une moelle. Elle se fébrise pour caresser les algues, ce luxe de l'effleurement. Non loin, un saxifrage anonyme crève la pierre pour fleurir une lumière anime, un mur impavide. Dans le pré soudain, un poulain frissonne. Dans une flaque marine, un monde naît à la couleur. Un souffle d'automne anime une pente de graminées. Un parterre de feuilles mortes devient mosaïque. Le cloisonné d'une aile de libellule, le vitrail d'une aile de papillon, les touches de lumières appliquées au pinceau sur le sombre des eaux, la magnitude d'un arbre, le duvet d'une fleur, la spirale d'une racine, le parfait hexagone des abeilles, tout ce qui se nomme les minuties de la vie, autant de beauté qui nous sont données. Le poète salamandre, c'est le monde retrouvé, c'est la flamme qui nourrit et l'eau qui réfléchit. Le poète est celui qui combat les guerres, dénonce le tyran, fait voyager les plaintes et porte les cris. Le poète est celle ou celui qui ne supporte plus les privations artificielles, les suicides au travail et le mensonge du pays. Le poète est celui ou celle qui voyage au cœur des choses, tisse les toiles de rosée, arpente le monde pour le dévoiler. Celui ou celle, tous ceux qui voient au plus haut degré l'envers du décor, subvertissent la pierre du chemin pour voir au-dessous une vie grouillée. Tous ceux qui percent à jour, à vif, les fausses paroles, les mots vilipendés, ceux qui assemblent ce qui est sans rapport et trouvent leur méthode dans le fluide, ceux qui observent le feu, les vagues, les tracts tombés au caniveau, les créations du ciel, se livrent au souffle du vent, à la fournaise de la dune, au dessin des molécules et qui acceptent de se dissoudre pour une perception accrue, un filament de vérité, une étincelle d'éternité. Je bois, excusez-moi. Une étincelle d'éternité. Ça, c'est pour Gérard Chenet, qui est d'origine haïtienne, mais qui a vécu beaucoup au Sénégal, un homme remarquable. Le rythme de l'art bat le bout de l'univers. Sortie de terre, une femme nue, les bras lancés vers le soleil, n'implore pas le ciel, elle danse. Les seins pointés vers les étoiles, elle touche du doigt le cosmos qu'elle adore et dont elle vient, le plus sûr moyen de s'extraire de la terre comme pour la sublimer. Vers la fin de la vie, juste avant de naître, le poète arrive sur les ailes d'oiseaux sans nom qui charrient les nuages, à se laisser renverser par la fin d'un monde, le début d'une vie nouvelle, où chaque mot porte une parole, chaque parole une musique, chaque musique une étape de changement, et chaque moment ouvre les différents volets de l'âme. Un léger silence, un battement d'ailes, un frémissement de feuilles, se laisser envahir. Femme de lumière, homme de vent, psalmodier la confluence, sous l'œil patient d'un regard aux heures mystérieuses de l'univers, il y a des mots, des lieux qui sauvent la vie.
équilibriste de l'aurore naissante au soir défunt. Je travaille sans filet, sauf le cerveau qui turbine. De l'aurore défunte au soir naissant, je marche sur un fil qui n'existe pas. Je me retrouve in extremis au dédale du jardin, là où la terre n'est pas blessée. Les vagues viennent mourir dans la chambre de mes yeux et le chaos reste confiant. Dans la vibration des senteurs s'ouvrent des veines de lignes claires. Dans la nuit, parfois, un cri solitaire, une plainte, une clameur, un incendiaire, un vent hurleur réveille le dormeur. Effacé à l'aube par magie, s'élève en volute un chant frêle et qui s'obstine. Contre l'absence d'œil et d'oreille, je viens m'échouer sur la grève comme un bateau mort, et contre la parole dévoyée, pervertie, qui réserve le poème à l'apartheid, je m'effondre parfois. Ou sinon, je suis la prière du vent, le message murmuré des nuages, l'éclair noir d'un instant où la conscience devient lumière, quand on laisse les yeux caresser le sable qui dessine le tombé impeccable d'une robe du soir, le délié si léger de ses plis. Que la mer se retire ou s'avance, elle dépose un souffle de sel sur la ligne des mots. Que le vent perce les branches, que les mots oscillent avec elle, qu'ils s'avalent en violence sur les rochers ou sur mes vitres. Dans tous les cas, je cherche le silence du profond et je me dis, contre la morsure du mal, je peux mordre moi aussi. Le poème, son réseau de musique, d'images et de pensées, a toute sa place dans la lutte contre le chaos organisé pour nous réduire. C'est le désir d'en changer la mortifère alchimie. Alors, je continue à laisser passer par capillarité les poèmes du monde quand ils veulent bien sortir de moi, même si je dois y laisser ma peau. Je n'ai pas oublié les voix de l'amour, j'irai peut-être nourrir le corail, mais les poèmes du monde, nos visions, nos musiques, nos danses, nos décapants de satire, notre imaginaire guérisseur, notre pouvoir de reconstruction, cela, le chaos de l'ordre